Ya está conectada a la bocina del cable y voy a conectar la corriente y la tierra de las bocinas de cada salida. Tiene volumen de 26 y aquí está conectada una salida y no se escucha nada. Está conectada a la bocina. Esa es una salida. Otra salida. Mismo volumen, 29, y no se escucha. Otra salida, color verde. Por lo mismo, nada. Nada. Están conectados correctamente. Y nada. Solamente me queda la salida gris. Y es esta. Están conectadas. Y tampoco con un volumen 30. Ninguna de las 4 salidas da sonido.